প্ৰিয় দৰ্শক এই ভিডিঅ'টিত পেডাগজিৰ এটি গুৰুত্বপূৰ্ণ অংগ ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্ট সেই বিষয়বস্তুৰ লগত সংলগ্ন কৰি কেইটামান MCQs আনিছোঁ গতিকে সেই MCQসমূহ আমি ডিছকাছ কৰিম প্ৰথম প্ৰশ্নটি হ'ল হোৱাট ইজ দ্য প্ৰাইমেৰী গ'ল অফ ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্ট ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্টৰ প্ৰাইমেৰী গ'লটো কি টু মেইনটেইন ষ্ট্ৰিক্ট ডিচিপ্লিন নে to create an environment conducive to learning, নে to focus on teacher-centered instruction, নে to reduce workload for teachers. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব to create an environment conducive to learning. এনেকুৱা এটা environment সৃষ্টি কৰা য'ত লাৰ্ণিংটো সহজ হয়, ভাল হয়। কাৰণ যদি উৎপাত হৈ থাকে তাততো নহ'ব। Next question. Which of the following is an effective classroom management strategy? তলৰ কোনটোক আমি ফলপ্ৰসূ ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্ট কৰাৰ এটা কৌশল বুলি ক'ম ইগনৰিং ডিছৰাপটিভ ষ্টুডেণ্টছ এষ্টাব্লিছিং ক্লিয়াৰ ৰুলছ এণ্ড এক্সপেক্টেশ্যনছ পানিছিং এভৰি মিষ্টেক এলাউিং কমপ্লিট ষ্টুডেণ্ট অট'নমি শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব এষ্টাব্লিছিং ক্লিয়াৰ ৰুলছ এণ্ড এক্সপেক্টেশ্যনছ গতিকে যদি আমি ফলপ্ৰসূ ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্টৰ কথা কওঁ তেতিয়া ক্লাছৰুমত যেতিয়া আমি সোমাম এজ এ টিচাৰ আমাৰ এইটো দায়িত্ব হ'ব যে কি ক্লাছৰ ৰুল আছে কি তেওঁলোকে আশা কৰিব পাৰে তাৰ বিষয়ে স্পষ্টতা আনে নেক্সট হোৱাট ইজ এ কি কম্পনেণ্ট অফ পজিটিভ ৰিইনফৰ্চমেণ্ট ইন ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্ট তলৰ কোনটো পজিটিভ ৰিইনফৰ্চমেণ্ট ইন ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্টত এটা ডাঙৰ মানে অংগ হয় পানিছমেণ্ট ফৰ বেড বিহেভিয়াৰ ৰিৱাৰ্ডছ ফৰ ডিজায়াৰেবল বিহেভিয়াৰ ignoring students who misbehave নে allowing students to set their own rules শুদ্ধ উত্তৰ rewards for desirable behavior এটো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব যোনে ভাল বিহেভিয়াৰ কৰে তেওঁক মানে ৰিৱাৰ্ড দিয়া যাব next what is the best way to handle a disruptive student during class যেতিয়া ক্লাছৰুমত এজন ষ্টুডেণ্ট বহুত বেছি উৎপাত কৰি আছে গতিকে ডিসৰাপটিভ ষ্টুডেণ্টক কেনেকৈ মানে হ্যান্ডেল কৰিব লাগে বেষ্ট ৱেটো কি হয় চেণ্ড দ্য ষ্টুডেণ্ট আউট অফ দ্য ক্লাছ ৰুম ইমিডিয়েটলি লগালগ তেওঁক বাহিৰ কৰা কল দেয়াৰ পেৰেণ্টছ ইন ফ্ৰণ্ট অফ দ্য ক্লাছ এড্ৰেছ দ্য বিহেভিয়াৰ প্ৰাইভেটলি এণ্ড কামলি ইগন'ৰ দ্য বিহেভিয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰ এড্ৰেছ দ্য বিহেভিয়াৰ প্ৰাইভেটলি এণ্ড কামলি মানে আমি যিমান পাৰোঁ তেওঁক ব্যক্তিগতভাৱে শান্তভাৱে তেওঁক মানে কথাটো বুজাব লাগে কিন্তু প্ৰেক্টিকেলি কিন্তু কি হয় আমি প্ৰায় দেখা পাওঁ যে ক্লাছৰ পৰা উলিয়াই দিয়া যায় নেক্সট which of the following is not an example proactive classroom management তলৰ কোনটো proactive classroom managementৰ উদাহৰণ নহয় planning engaging lessons clearly defining classroom rules reacting to misbehavior after it occurs establishing routines শুদ্ধ উত্তৰ reacting to misbehavior after it occurs next what does withitness in classroom management refer to withitness classroom management কি বুজায় a teacher's ability to make lessons fun a teacher's awareness of everything happening in the classroom a teacher's strict enforcement of rules a teacher's ability to multitask effectively শুদ্ধ উত্তৰ a teacher's awareness of everything happening in the classroomত কি চলি আছে তেওঁ যাতে হেতু খবৰ ৰাখে মানে next which seating arrangement is best for promoting group discussions তলৰ কোনটো seating arrangement বহুত ভাল হয় য'ত আমি group discussion ষ্টুডেণ্টৰ মাজত যাতে প্ৰমোট কৰিব পাৰোঁ rows u shape traditional columns individual desk for far apart শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব u shape next what is the primary benefit of using timeout as a classroom management tool তলৰ যেটো টুলৰ ইয়াত কথা কৈছে যে টাইম আউট যদি আমি ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্ট টুল হিচাপে ব্যৱহাৰ কৰোঁ ইয়াৰ প্ৰাইমেৰী বেনিফিটটো কি হ'ব ইট এম্বাৰেজেছ দ্য ষ্টুডেণ্ট ইট এলাউজ দ্য ষ্টুডেণ্ট টু ৰিফ্লেক্ট অন দেয়াৰ বিহেভিয়াৰ ইট গিভছ দ্য টিচাৰ টাইম টু থিংক অফ এ পানিছমেণ্ট ইট ৰিমুভছ দ্য ষ্টুডেণ্ট ফ্ৰম দ্য লাৰ্ণিং প্ৰচেছ শুদ্ধ উত্তৰ ইট এলাউজ দ্য ষ্টুডেণ্ট টু ৰিফ্লেক্ট অন দেয়াৰ বিহেভিয়াৰ যাতে তেওঁ মানে ষ্টুডেণ্টে যদি কিবা ভুল কৰিলে সেইটো তেওঁ যাতে নিজে চিন্তা কৰি পায় যে মই কি ভুল কৰিলোঁ তাৰ কাৰণে মানে সেইটো টাইম আউট দিয়া মানে নেক্সট হাউ কেন এ টিচাৰ এনকাৰেজ ইন্ট্ৰিনজিক মটিভেশ্যন ইন ষ্টুডেণ্টছ শিক্ষক এজনে
ইন্ট্ৰিনজিক মটিভেশ্যন যাতে বাঢ়ে ষ্টুডেণ্টৰ মাজত কেনেকৈ কি ক'ব পৰা যায় অফাৰিং ফ্ৰিকুৱেণ্ট ৰিৱাৰ্ডছ ফৰ গুড বিহেভিয়াৰ হেল্পিং ষ্টুডেণ্টছ ছেট পাৰ্চনেল গ'লছ এণ্ড টেক অনাৰশ্বিপ ফৰ দেয়াৰ লাৰ্ণিং পানিছিং ষ্টুডেণ্টছ হু ডণ্ট পাৰ্টিচিপেট এলাউিং ষ্টুডেণ্টছ টু স্কিপ ডিফিকাল্ট টাস্ক শুদ্ধ উত্তৰ হেল্পিং ষ্টুডেণ্টছ ছেট পাৰ্চনেল গ'লছ এণ্ড টেক অনাৰশ্বিপ অফ দেয়াৰ লাৰ্ণিং নেক্সট What is the most effective way to prevent misbehavior in the classroom? ক্লাছৰুমত যাতে মিছবিহেভিয়াৰ নহয় তাৰ কাৰণে তলৰ কোনটো খুব বেছি ফলপ্ৰসূ হ'ব ইমপ্লিমেণ্টিং ষ্ট্ৰিক্ট পানিছমেণ্টছ কিপিং ষ্টুডেণ্টছ এংগেজ উইথ ৱেল প্লেন লেচনছ কলিং পেৰেণ্টছ ফৰ এভৰি মাইনৰ ইছ্যু ইগনৰিং মাইনৰ ডিষ্ট্ৰাপশ্যনছ শুদ্ধ উত্তৰ কিপিং ষ্টুডেণ্টছ এংগেজ উইথ ৱেল প্লেন লেচনছ নেক্সট What is the primary purpose of establishing classroom rules? তলৰ কোনটো ক্লাছৰুম ৰুল বনোৱাৰ বাবে মুখ্য উদ্দেশ্য বুলি আমি ক'ব পাৰোঁ to give the teacher control over the classroom, to create a safe and organized learning environment, to make students fear consequences, to reduce the workload for the teacher. শুদ্ধ উত্তৰ to create a safe and organized learning environment. Next, which of the following is an example of active listening in classroom management? তলৰ কোনটো ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্টৰ লগত জড়িত এক্টিভ লিছনিঙৰ উদাহৰণ হয় nodding and repeating the students' words for clarity, ne ignoring minor comments to stay on track, ne correcting the students' grammar mid-conversation, ne asking the student to write down their thoughts instead. শুদ্ধ উত্তৰ nodding and repeating the students' words for clarity. Next, what is the best way to deal with a student who frequently interrupts the lesson? এনে ষ্টুডেণ্টক আপুনি কি কৰিব যি ষ্টুডেণ্ট বাৰে বাৰে ক্লাছক অশান্তি কৰিছে মানে ডিষ্টাৰ্ব কৰিছে Ignore the student until they stop, redirect their attention by involving them in the lesson, send the student to the principal's office, and yell at the student to stop interrupting. শুদ্ধ উত্তৰ redirect their attention by involving them in the lesson. Next, which classroom management technique is associated with allowing students to make choices within set boundaries? তলৰ কোনটো ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্ট টেকনিকে এইটো কথাত গুৰুত্ব দিয়ে যে ষ্টুডেণ্টে নিজৰ চইচটো ল'ব পাৰে যিমানখিনি বাউণ্ডৰী দিয়া আছে তাৰ ভিতৰত কলাবৰেটিভ লাৰ্ণিং অট'নমি ছাপৰ্টিভ টিচিং পিউনিটিভ ডিচিপ্লিন ষ্ট্ৰিক্ট অথৰিটেৰিয়ান কণ্ট্ৰল শুদ্ধ উত্তৰ অট'নমি ছাপৰ্টিভ টিচিং নেক্সট হাউ কেন এ টিচাৰ বিল্ড ৰেপৰ্ট উইথ ষ্টুডেণ্টছ টু ইম্প্ৰুভ ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্ট এজন শিক্ষকে কেনেকৈ ষ্টুডেণ্টৰ লগত ৰেপৰ্ট সৃষ্টি কৰিব পাৰে যাতে ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্ট ভাল হয় by maintaining a strict and distant demeanor, by showing genuine interest in students' lives and opinions, by giving rewards without reason, by ignoring students' personal concerns, শুদ্ধ উত্তৰ by showing genuine interest in students' lives and opinions. Next, what is the primary role of positive behavioral intervention? তলৰ কোনটো primary role হয় positive behavioral interventionৰ Direct উত্তৰলৈ যাওঁ to teach and encourage appropriate behaviors. Next, which is an example of a teacher demonstrating fairness in classroom management? তলৰ কোনটো টিচাৰে যে ক্লাছৰুমত মানে ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্টত এটা ভাল কাম কৰিছে ফেয়াৰনেছ আনিছে তাক বুজায় শুদ্ধ উত্তৰ treating each student based on their unique needs and circumstances. Next, what is the main benefit of using non-verbal cues in classroom management? কি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ it saves time and avoids disruption during the lesson. Next, which of the following is not a characteristic of effective classroom management? তলৰ কোনটো effective classroom managementৰ এটা বৈশিষ্ট্য নহয় frequent use of punishment to maintain order. Next, what does the term classroom climate refer to? Classroom climate বুলিলে কি বুজায় the social and emotional atmosphere in the classroom. Next, which strategy is most effective for managing a diverse classroom? Encouraging inclusion and respecting diversity. শুদ্ধ উত্তৰ Why is setting clear expectations important in classroom management? শুদ্ধ উত্তৰ It allows students to predict what is required of them. Next, what is one effective way to transition students between activities, clearly communicating the next steps and provide a short warning শুদ্ধ উত্তৰ What is the primary purpose of using consequences in classroom management? শুদ্ধ উত্তৰ To correct and guide behavior toward better choices. Next, what does time management in classroom management focus on? শুদ্ধ উত্তৰ Balancing instructional time with breaks and transitions.
Next, which of the following is an example of culturally responsive classroom management? শুদ্ধ উত্তৰ incorporating students' cultural backgrounds into classroom discussions and activities. Next, what is the primary focus of restorative practices in classroom management? শুদ্ধ উত্তৰ building and repairing relationships within the classroom. Next, which classroom arrangement is best for fostering collaborative learning? শুদ্ধ উত্তৰ circular or group sitting arrangements. Next, what is an example of preventive classroom management? শুদ্ধ উত্তৰ setting up engaging and structured lessons to minimize disruptions. Next, what does the concept of choice theory in classroom management emphasize? শুদ্ধ উত্তৰ the importance of giving students control over their behavior and choices. Next, how can a teacher effectively manage transitions between activities? Use a visual or auditory signal to indicate the change. Next, what does a behavior contract typically include? শুদ্ধ উত্তৰ a mutual agreement between the teacher and student outlining behaviors and consequences. Next, which of the following best defines the proximity control strategy in classroom management? শুদ্ধ উত্তৰ using physical closeness to subtly discourage misbehavior. Next, what is the primary purpose of using classroom routines? শুদ্ধ উত্তৰ to create a predictable and stable environment for students. Next, how does differentiated instruction support classroom management? শুদ্ধ উত্তৰ by tailoring activities to meet the diverse needs of students, reducing frustration and disruptions. Next, which of the following is an example of a logical consequence? শুদ্ধ উত্তৰ a student who disrupts class is asked to write an essay on classroom behavior. Next, what is the primary benefit of involving students in creating classroom rules? শুদ্ধ উত্তৰ students are more likely to follow rules they help create. Next, which classroom management approach focuses on reinforcing the desired behavior instead of punishing bad behavior? শুদ্ধ উত্তৰ positive reinforcement. Next, what is the role of effective practice in classroom management? শুদ্ধ উত্তৰ to assess and improve a teacher's strategies based on experiences. Next, which of these is an example of student-centered classroom management? শুদ্ধ উত্তৰ students collaborate with the teacher to design class projects and routines. ধন্যবাদ।